Welcome to Anti-Terror Channel. Be kind and friendly. The ancient Chechens are here. Stop being Arab and go back to your own roots. Бутылочник, хьакхеча шун бутылочник. Эла, мола, се йоӀ, ай, бутла, Серьёзно, боху, цигахь полный группа заблокировать йоьчу. Ца герзайна, чохь вообще ца паллийчу бу, на галбойла. Дика бац, ца жима мет балу без, даяхи группа. Заблокировать яйта иза. Со дело, а цо буьйш бегам пал бу, и хӀу пал бу, чохь буьйш бег ба. Ма бийца ши, сразу мотт ту, хужун со. Уггар чӀогӀа мотт ту, шо нохчи вайзишин я, хвати. Ичкерин кӀант. Хьай уггар чӀогӀа мотт ту, нохчи вайзишин я, хвати. Бочки чохь, бочки чохь, ухсан сахьат катан, сабардин. Со аьлла. Уггар чӀогӀа мотт ту со. Ха, вара. Ду шу хӀу бора, ца элари, а? Со вара хаттар, прогноз яц, Дональд Трамп ву президент Америки, прогноз куьйс хета. На вала, вообще цӀа ла та кхеш та, ца хӀу бо. А, гой, дӀа ма вой аша цхьа. Лучше я здесь последний пост радио Маршо. В комментариях лучше пиши свои вопросы. Хьо вообще ва мила? Зачем ты их озвучиваешь? Ни хрена не понятно. Ты вообще кто такой, ала, хьо ва мила вообще? Да, ну, со вуьшта и ву, Даджал ибн Иблис. Со сай ма хуьллу Аллахьи, короче, шапаӀат дан гӀерташ, цига связи вала гӀерташ, вашух со и Чеченская Республика Ичкерия. Та, дӀайолу армянашсан, таджикашсан, афганчашсан сан, шуна цхьа паччахь гур яц те я. Уже ду чӀогӀа унижаться деш, опускаться деш, уже халхиечу. Гуьржиш вара, ца иштта, осал. Демократ вуй, шариат ву. Шариат вуй, демократ ву. English ву. Ну, со демократ, и шариат и вац со, как бы, со ма-дарра дерг дийча, суна шу шаберша боцуш хета, хала ма хета, шу боцуш бу шаберша. Вы вообще ни на что не влияете, вы никто. ХӀумма я яц шу. Шу цхьа выбор яц, шу цхьа право яц. Шу мир, шу иллюзия, шу матрица, шайга жуьгташа управлять еш ю. Путинс управлять еш ю, кхин мила ву цигахь, масонаш управлять еш. А шу хӀума я яц. Шу просто иштта дуьне деса ца хилийта. Чохь иштта самукъадаккха кхоьллина прикол шу. Рокфеллер ши, Ротшильд ши буй цига. Да, да, во. Ага, бу, хӀокху юха ву-кх. А со шайх ма йо, бу. Хорошо, аме, алло, эхе, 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 аха, эхет, Элохим, эхет. Ага. Шайх ма йо, бу. Аха, душа, бу, ца. ХӀа, и милахчарех ву те? Милш бу уьш? Коэн ши, милахчарех ву те? Цхьанне хе- Коэн шайн цӀена йижа балош, короче, чисто шен родной йиш ю. Нишич родной йиш именно. Уьш ялуш, иштта, короче, Леви Коэн боху. Высочайший династиш ю. ХӀунда бара, резо чу мам дацаро? Я байӀат дан гӀерташ варо, Коэн шен Леви шен Демократ дуй? 40 лет. И собар де, и Элохим Ахад бохуш вац, и милох вирда ву церан, милох. Шма Исраэл, Эдонай, Элохим, Эхед. И милохчу тайпана иза. Иштта, ну, ма-дарра дерг дийча иштта. ХӀинца вай нохчийн маттахь дийцича, иза иштта. Цхьа накъосташна юкъахь иштта цхьа яц хӀума яц. Аш хьадал вадал, дӀаваха хьава, иштта зудчух кхоьруш, цхьа массарна яц со муьйху, хууш, массо а цунах лоралуш, даггара ца дуьйцуш, дан делахь хьадал вадал меттан лелавеш. Иштта положение база. Сефард ма вацара те иза, Пхьармат? Сефард вацара, мила, хьа? ХӀун олура цунах, а? Саддукей вара боху, саддукей. И мила вирд ду? Ашкеназиш, мела связь яра боху цунна. И сефард дош, Ӏарбо сифат дашах хьаелла дац. Али, ма ба, дӀавала сефарди, мифарди. Вообще это никак, цхьа значение, я, главное, еврей. И неважно, сефардский, фарисейский, ашкеназский, вообще по барабану. Главное, еврей, еврей, раби, Господь, господин, Господь еврей. Jesus, мать твою, еврей, Christ. Канал, лег мило. Свободен. Демократия хуьлу, шариат хир дуй вай. Мило, канал, канал, лег мило чуа. Тха деда у, тха деда. ДӀавала хьо, хьайн дед ян далаг, дӀавала. Шайн дед ян гӀо шуна, буддист, шайн дед ян долил шун, буддист, шайн дед ян долил, буддист. Амин, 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 Клеопатрин, амин, амин. Через Коран долил царна, через Коран юкъо. И шайн денаг дуй, шайн денаги, цернаги цу юкъа долуш, Коран долуш долил царна. Испо, амин. Свобода, дин чуьра, бун чуьра ма долу. Да, со дин чуьра ара ца ваьлла. Иза дин чуьра ара ца ваьлла. Именно Коран ду-кх ас цу юкъа хьарчош. Со четвёртый сура ду, и хьа а дилан цу юкъо, чу боху шайн денаг. Нисбона, брат, ахи. Бусалба шуна. Нисбона. После масла шиш дац, после масла шиш. 4-гӀа суран, 24-гӀа аятан, иштта тӀедоьттан бо? Мича во, Златов дуй, Златов цхьа шиш. Полторашка. Полный Къуръан тӀедоьттан. Юкъолчу шайн дедаш дӀавоьллина шуна. Дела да, ма чӀогӀа верш яц, шу бусалба динна, шу пайхамара, шу Аллаха, ма чӀогӀа нах, чӀогӀа, ма чӀогӀа верш ца хилла шу динна. Дел деди, номер. Но, не, уггар чӀогӀа верш шу, ва, твел чӀогӀа кӀентий баа бац, твел чӀогӀа мохий баа бац, твел чӀогӀа тӀемлой баа бац. ХӀо дуьнен чохь уггар боьрш доцу кхахьпи дин мичара хецна аша тӀаккха? Христианство хӀунда ца хьежна аша? Буддизм хӀунда ца хьежна аша? Ислам, дуьнен чу уггар боьрш доцу дин ду и, кхетий шу? Уггар тий дин ду иза. Бусалба. ХӀинца шуна ма-дарра дерг дийцича, шайн лаахь хаза хета, шайн лаахь хала хета. Бусалба дин уггар чӀогӀа тӀаьхьа дойтуш дин ду хӀокху дуьнен чохь. Уггар чӀогӀа боьрш доцуш дин ду хӀокху дуьнен чохь. Уггар чӀогӀа боьрш боцуш кхетам бу хӀокху дуьнен чохь. Боьрш боцуш кхетам бу бац вообще! Бусалба дин дуй? Бусалба дин. И боьрш нехан кхетам бац. Кхетий шу? Бамба мича вахара? Цхьа хӀун дин долуш, цхьа хӀун дин долуш, цхьа закон долуш, цхьа хӀума йолуш, просто-напросто бац. Животный шу. Церан кхетам бу, и всё. Цундела шайн кхетам бахьаш кху чу даьхкича, шайна кхетам дуьхьал хӀунда ца ло бохуш, долуш ма хили шайна. Тхо оцу кхетамах дац, цундела тхо ца далор шуьга оцу метта отвечать. Тхан тайн кхетам бу, шу шайн кхетам бу. Нохчаша бусалба дин добровольно тӀелаьцна ца бареш? Бареш? Хьаюьйла метти. Хьаюьйла хьагайта, муха лаьцна. Хьайи! Гайта. Со нохчи ву шуна, со нохчи ву шуна, чохь шорта нохчи бу шуна. Шу стен боьрша хӀума яа елахь, ша мел йолу бусалба стаг цига вовшах а кхетий, тӀеэцийта сан бусалба дин. ТӀеэцийта сан бусалба дин. ХӀунда ца оьцуьйту аша? Хьадаьлла, масалш хьадаьлла шайн и боьрша йоцуш, и цхьа стен шайн и далилаш яц, цхьа тӀехьа дойтуш волу кустос дин тӀе лаьций. Цхьа тӀехьа дойтуш йолу хӀун яхь динарг, мила яра и ЛНПР выиграть йинарг? Цхьа маж йолуш. Цо дин тӀе лаьцна. Суна шу бусалба дин бакъ ду аьлла доказать дан гӀерташ дуй, суна масал ма даладайша, иштта тӀехьа дойтуш волу стаг бусалба дин тӀе лаьцна ца аьлла. Хьо вообще латта вуй? ТӀехьа дойтуш волу стаго бусалба дин тӀе лаьцна ца аьлла, ахь со бусалба дин бакъ ду аьлла, Ӏеха муха ву? Собар де, ну, знамение яц хьуна, знамение ца хета. Ва знамение муха хуьлу и? ХӀун яц знамение хила еш, и тӀехьа дойтуш, полный боксер шен ден докъиг мозгиш отбитин. Вообще, цхьа обезьяна ду а дӀахӀетташ, прямой вопрос он отвечать не может. У него все нейронные связи, мозги, ша мел йолу мозг отбитый ю цуьнан. Этот, вот этот, ну, хӀу ю и? ХӀун олу цунах, цхьа жирг дара, турецкий, цхьа мясо отбойное дара, хӀун олу цунах, олу. Отбивная. И дутнин. Суджук. Дутнин, и жовиттан дутнин жирг хуьлу цеца специально. Отбивная. Отбивное мясо. Да, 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 вот, отбивное мясо. Вот иза хьал ду кхузахь. Кядини. Вай масунна хеташ ду, вай хаьа, цхьаверг тешаш вуй хаьа вайна, цхьаверг. О, вай хӀун де, хӀайна, хӀай хӀокху дуьнен чохь. Уггар осал дин ду вайн делларг, хӀайна, хӀай. Уггар осал дин. Шу хӀунда ца кхета аса? Цу осал дин юкъера кху дуьнен чохь, хьовсийша, собар де, собар де, со хьаверзахь, верзахь, собар де. Нохчашна, хӀокху дуьнен чохь, нохчаш уггар осал, уггар пайда боцуш, уггар тӀаьхьа дойтуш долу дин харжа дезаш дара аьлла. Это вообще с чего взято? И тӀаьхьа дойтуш долу динах хьо ваьцахь, хьо нохчи вац бохуш. Это кто вообще, мила ву юкъе? Со вац бусалба дин дуй тӀаьхьа дойтуш долу, и лелош. Со нохчи вац аьлла юкъадаьккхинарг мила ву алийша соьга? Кто это придумал? Кто это измыслил? Кто это вообще впервые обиход ввёл? И аса тӀаьхьа дойтуш долу бусалба дин ас лелош дац шуна. Ша вон бусалба тӀаьхьа дойтуш ву боху и дац. Но бусалба динехь мегаш ду-кх тӀаьхьа дайта. Масала, ИбрахӀим бусалба ву, но и тӀаьхьа дойтуш вац. И бусалба ву. Но бусалба динехь мегаш ду и тӀаьхьа дайта. Цундела цунна ца деза. Сан йиша ю цӀа хила. Сан йиша ю бусалба ца. Оцу ИбрахӀиме бусалба хила йиш ю. Сан и ца хила йиш юй? Сан и ца хила йиш. Аша суна елла ма еллехь, аша шу тӀаьхьа дойтуш долу бусалба дин дуй, хӀокху дуьнен чохь самый пидорастический исламская религия. Я оставлю вашу самую пидорастическую в мире религию. Как только вы мне разрешите не быть мусульманином, но при этом оставаться чеченцем, я разрешу вам быть самыми отборными пидорасами. Как вам такая идея, договор и так далее? Цхьа проблема яц шу, шайн луъург хила. Я никаких претензий к пидорасам не имею. Лишь бы они ко мне из-за того, что я не пидорас, не имели. И всё! Хьо пидорас я, лахара хӀума ца боху? Хьо бусалба ву, хьо тӀаьхьа дойтуш ву, хьо тӀаьхьа защищать ву я, цхьаммо хӀума ма ца боху хьоьга, дайта хьайн кӀорг даллалц. Но тхо ца дойтуш долу, тхо Ӏаддита. Ва Ӏаддита, тхо тхан пачхьалкх я. Тхан те зуда я. Тхан къам продолжение. Тхо Ӏаддита, хьан голубой лаьций. Хьайн никехь дай, хьайн полный паникехь хьо, хьайн голубой хила, любой точке мира кхуза дӀа а. Ну, такой ча дӀаяла. Тхан лаьмнаш ахка ма гӀерта, Ӏаддита тхан лаьмнаш! Хьан дедас текхадаг, бешас те йоцуш, хӀусамах хьаяьлла йолу, бешас те йоцуш йолу, пхьагал хьо ма яр йолу. Хьо, хьан да, хьан деда! Ащет, блядь, таным корзага, ну. Бандит, хӀара дӀадирзинчул тӀаьхьа ваххабистский мовта ешит, хьан чу кхайкха веза бан. Салаф, кхин оьшуш вуй вайн хӀинца вай уже нормально. Вай хӀума ма ца бан, бан бан. Мы найдём. Цхьа шуьга яц. ЛГБТ стариковская тусовка оргия. Тхуна карийна юханди. Оцу орги юкъа вулар ву, бамба! ДӀаяла! ДӀаяла, тӀехьа дойчалум! Тхазарах цӀанел ца гӀерта, дӀаяла! Хьо хилла тӀехьа дойчу, хьан да хилла тӀехьа дойчу! Кхетий? ДӀаяла ца кочар! Нохчи юьхьа, блядь! Хьан да ца хилла нохчи! Хьан деда ца хилла нохчи! Хьан рода цхьа а ца хилла нохчи! Хилла хьо иштта хилла, ваьхьар ма вацара хьо! Хьо ваьхьар ма вацара иштта хилла! Цундела дӀайовла иштта, елдаш дӀайовла. Бамба, хьо дӀаяла, хьо шу кади. Короче, шу шайна хӀокху дуьнен чохь любойнаг ю шуна шу. Ну, нохчи шу яц шуна. Шух! ХӀинца ас перечислить мел винчарах. Казали шу? Начиная всё село Юрта, Бамба, Хуямба и остальная вся эта исламская ЛГБТ-тусовка, шу боьрша стен хӀума яа елахь. Соьца связи йовлийша, со мичахь ву аьлли. Ег цинтарой село, кхидӀа йолу и исламский и тусовка, тумсо, мумсо, пумсо, любой хьан связи йовлийша. Ас боху, шу ша е говш тоьхна хӀума яц. Ас и хӀунда боху, хаьий шуна? А? Суна хаьа дера шу хӀума йо. Суна хаьа ма хаьа шу хӀума йоций. Ас цундела боху шу хӀума яц. Кхетий шу? Цундела дӀайовла. Конечно, я шуьга. Бусалба ца бусалба. Цхьа бусалба яц, цхьа хӀусалба яц. Христианство яц, иудаизм яц, цхьа хӀума яц. Кхетий? Бусалба ю. ДӀаяла, да. ДӀаяла обязательно. ДӀаяла, аьлла, да, дӀаяла, дӀавала во. Хьан луъург хила, бусалба хила, христианство, буддист, индуист, йога хила, хьан дӀа а вай цхьана Индия, короче, ункар гуьтуш дац, малх хьал ма суза вац. Но хьо хьайн луъург хила хила, хьо дӀаяхча. ДӀаяла хьо юкъера. Ва хьо хьайн луъург хила хила. Хьо дӀаяхча, дӀаяла хьо юкъера, дӀаяла, дӀаяла, хьо Иордани дӀаяла, Турци дӀаяла, дӀаяла хьо юкъера. Хьо Саудовский Арави дӀаяла, хьо Афганистани дӀаяла, хьо ИГИЛи дӀаяла, хьо Турци дӀаяла, Ираки, Сири дӀаяла хьо. Ва дӀавала хьо юкъера. Ӏадита хьо. Хьо бен Ӏаш болчу наха, шайн уьш ала цхьана, къастий дуккха. ХӀара шайн юкъахь лелош дерг, шайн юкъера Ӏар дахар, цара мел лелош дерг, лартӀа ца гӀерта. Кхетий? И шайн мел долу хӀума вовшах тоьхча, и бет доцу хет, дӀавала ма вуй, ИГИЛ. Вуй. И шайн мел долу нохчий, гӀалгӀай хӀума бет доцу. Стен хӀума. Нех боцу нех. Баш боцу нех хӀума хет. ДӀавала ма воцциг. Вуй. Ткъа дӀаяхна, дӀа чекхъяла, елха ца йоьлхуш цигахь. Хьайн зудчунца, хьайн бешаца, хьайн мел йолу роддица. ДӀаяла е, дӀаяла, хьо леш йоцура. Ирх мукъний оллон дӀаяла цигахь. Степагал хьо ма яр йолу. Цхьа некъ лаьцна чекхваьллий, хьакъ лаьцна араваьллий, дӀа чекхвалар цу тӀехь. Юха хьайн цунах гӀуллакх ца хилча, ялгӀа яхаш. Нохчий ю ша, чеченский, ингушский, нахский, пупский. Ахь хӀун нохчий юьйцу? Йо! Хьо хӀун нохчий буьйцу, йо? Магнаши? Мага чеченец вуьйцу? А? Мага чеченец вуьйцу бала? Суна иштта ца бойзу, бехк ма билла. Единственный Мага Мадов уже фамилия йоьзнаш бойш суна, ша верг ФСБ боху вуьйш, ша верг суна Магомадов фамилия йойш, мел войш волу саг вуй, Магомадов. То есть, нохчашна юкъахь уггар дуьххьара бусалба дин тӀе мел йийцина болу нах, Мага цӀе тӀе а луьйцуш, уьш тахана нохчашна мотт бечу нах бу. Суна мел войш волу Магомадов ву, ФСБ полковник, подполковник, кхунехь диннарг лейтенант, майор, мел волу Магомадов. Суна мел войш волу Магомадов ФСБ балла ву. Шена хаза хета, шена хала хета. Ӏадика йовш, буьйса декъала йолу. Браво! Салават, салават дӀаала, Геленджик, цхьа салават дӀаала. Мичахь ву и Бамба, хьаъ вай, хаза ваххабистский мовт еша теза тховса буьйсанна, еза буьйса йолчу тӀе ду вай. Бамба и да таг ца хилла, Бамба и деда таг ца хилла, Бамба и кӀанта таг вац, Бамба и кӀент кӀант таг хир вац, кӀент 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 кӀант таг хир вац. Испорченное семя. Бамба. Ас сайн ницкъ кхочу, просто сан дарж далахьара, ас хӀун хадий дара цуьнан? Цуьнан хадий дара, цуьнан ега тӀаьхьенийн хадий дара. Ас дӀайогӀура цераш. ХӀунда аьлча боьрш бац, чтобы продолжать род хотя бы. Вся семья Бамбы. Ас боху, и мишта цвет къаьстта, а суна и ца дита гӀерташ валахь, а? Сан личка юкъа эццахь, нарт памат тӀеязъе, Бамби да ву, ваша ву, шича ву, ас и хьуна дуьйцур дац аьлла. Ялийна йолу доьзал, хьан ялийна йолу несия тӀаьхье хила, хийцал там ма бу. Армат, а праздник за чей счёт ду? Тахана вай Трамп, Ши-кхаа дийнахь ладугӀуш ма варий со. Мел а да, цхьа цомгуш вара со, хӀинца цомгуш ву хьацар дечу, хорш, шелвелла волуш. Дела реза хуьлда, Дела реза хуьлда. ЛадугӀуш Ӏаш вара со, да, уже. Годи не марчакъе яйца, ца, да, чейца. Со просто дог это кудуй. ХӀара тӀехьа дойтуш болу хӀара нах бац, ца кхаьчна, адам санна обратиться деш царна. Атта кхетам дог, эца ца кхето. Меня вот единственное, что это, единственное во всей этой ситуации, что меня бесит, ша баш волу таг, ша таг волу таг, ша зуда йолу зуда юххе буьтур боцуш болу нах, нохчаш юххе буьтуш цаьрга, гӀиллакх дӀакхийдо шайна цара, иштта отношение дуьхьал гойтуш, меня это бесит, кхетий? Сан уже кхин цаьрга ала дош дац. Ас кхин хӀун эр ду цаьрга? ХӀокху дерриг дуьнен чохь бусалба стаг лоруш, нохчийн къоман юккъехь доцург хӀокху дуьнен чохь бусалба стаг лоруш цхьа цӀе яккхийша соьга. Со хьоьжуш ву шуна иза. Яккхийша, хӀа? Ши 92 год чохь со цхьаъ Ӏовдал хилийта, хӀокху дуьнен чохь бусалба стаг лоруш цхьана паччахьан цӀе яккхийша, со ладугӀуш ву шуна. ХӀокху дуьнен чохь бусалба нах лоруш цхьана паччахьан цӀе яккхийша соьга. Йоккху аша я ца йоккху аша? Предложение хаза тоьшалла ду. ХӀокху дуьнен чохь бусалбачу нахах дог лаш, царна сагатдеш, аша соьга уьш нах хеташ цхьана пачхьалкх цӀе йоккху, ца йоккху? Аша ца йоккху, аша олуш. Цхьаъ яц шуна дуьнен чохь бусалба стаг, стаг тӀеэцча пачхьалкх. Ни одного. Цхьа пачхьалкх юй хӀокху дуьнен чохь? Нийса цхьа пачхьалкх. Бусалба стаг, стаг хеташ. Цхьаъ яц шуна. Цхьа Нохчийчоь йоцу. Арман, Ичкери ал меги? Вало куьзган чу хьажа. Вало куьзган чу хьажа хӀинца. Вало хӀинца куьзган чу хьажа. Бусалба стаг, стаг хеташ хӀокху дуьнен чохь цхьаъ вац хьуна нохчи воцург. Нохчийчунна хета тӀехьа дойтуш волу бусалба стаг, стаг. Кхин цхьаннена ца хета. Йо, цхьа тӀехьа дойтуш болу нехан тхо чӀогӀа дехьа ду, тхуна юкъахь ЛГБТ яц. Хорошо, тӀехьа дойтуш волу стаг нохчашна и дукха везахь, сан цхьа а претензи яцара. Но хьан ерзахь, тӀехьа дайтина волу, тӀехьа дина волу Мухьаммадаха масал эцна Ӏаш вуй? И хьайн бершаш тебан дӀа а юкъехь, хьайн тӀехьа долчу Мухьаммадан тӀехьа ваза тап али, такой. Хьоьга хӀума ма ца боху цхьаммо. Никогда в жизни тӀе веана, Мухьаммад. А раком гӀутти тӀехьа хӀунда дойту элира хьоьга цхьаммо? Ца аьлла. Ахь соьга хӀунда боху, тӀаккха аса ватта ца дойту? Аса кам ваца и хӀумаш ца леладойту аьлла, ахь соьга хӀунда хоьтту? Ахь и леладойту аьлла, соьга ма ца хоьтту, и ца леладойту аьлла, соьга ма хетта. ДӀаделла. Хаза Ӏийр ду-кх вай шадерш а. Дийнахь Ӏуьйра арадо автобус тӀе вай шан тӀе богӀур ду вай. Дийдаш, пайдаш балар цӀа догӀур ду вай. Шен чохь хӀуъа леладахь, шен чохь ду-кх цо лелош дерг. Хьайн бала буй? Вообще, вайлайш, сан чохь, сан балар чу вечу, ас лелош долу хӀумица, сан лулахочун бала балахь, и хаа гӀерташ волахь. И лартӀахь дуй? ЛартӀахь ма дац и. Со сайн чу а вахана, сан хӀусамнана хуьлу сан, я цхьа суна цӀийнда хуьлу сан, башхалла яц, хӀуъа елахь, животный, вир, говр, хӀуъа елахь сан меттахь. Оцу сан метта вала гӀерташ волу сан лулахо лартӀахь вуй? Сан меттахь хӀу ю хьажа гӀерташ волу сан лулахо лартӀахь вуй? Вац дера. Цунна бала ма бац сан чохь хӀун ду. Цунна бала хӀун хила безаш бу? Цо тхойшинна юкъахь йолу керт муха ларйо? Цо тхойшинна юкъахь йолу юкъаметтиг муха ларйо? Цо соьца гӀиллакх муха леладо? Цо шена тӀеделлина хӀума чекх муха доккху? Цо ша делла долу дош чекх муха доккху? КхидӀа долу, иштта стилехь долу хӀумаш. ХӀокхахь хӀун ду? ХӀокху ах метр, 2 метр керт чу а узий, ши рузбан суннат хьалхара ламаз дой. Рузбан ламаз не, ца иштта. Юха шаьш тхан нех дуй, тхан бежне, даккхий. Критикуй, бэйби. Пуп! ХьачӀол. Пуп! ХӀитарий? Хьо дуьнен чохь цхьанна стаг ца хета, хьо представь, хьо мел чӀогӀа стаг ву. Представь, инзаре хьо дуьнен чохь уггар чӀогӀа стаг ву, хьо дуьнен чохь цхьанна стаг ца хеташ. Хьайн зудчунна тӀе дӀаволу. Хьайн зудчун стаг ца хета, хьайн доьзалан стаг ца хета, хьайн лулахочун стаг ца хета, хьайн юьртахошна стаг ца хета, хьайн махкан стаг ца хета, хьо дерриг дуьнен стаг ца хета хьо. А хьуна хьо цхьа стаг вен. И бен опасный лазар ду дуй? Йо, со санна нохчи вуй, эй, йо, сама. Хьо нах бен беш ву, хӀара иштта аьлла. Хьуна Ӏовдалах хета, хьайн мостагӀах хета. Вай, сисен, сисен, ма чӀогӀа сисен, сисен, тӀаьхьа хьийсо, хьажа, алелей, вообще, хьакха ца луш, цуья дой хьуна и сиц. Бо, шайна кхийсалуш, оцу сисен тӀе кхийсало. ХӀинца муха объяснять дан деза аса, най? ХӀинца дуьнен чохь примерно, най, вистхуьлуш ву со, вуй там, Америка ву со примерно, хьажа. Сан главный нью-йоркский, короче, вечерний передача. ХӀинца сан карта ло хӀинца там. Вы там чеченцы, там, туда-сюда, типа, в интернете вы такие воины, а по факту вы самые отборные жополизы, боху цо, секунда дерг дийча. ХӀун ала деза ас цунга? Да мы воины жополизы, ала деза ас цунга, хӀун ала деза ас цунга? И къамелаш, вообще, ца къамелаш, да? Просто чеченцы воевали, чеченцы убивали, у чеченцев не было. У чеченцев что было, не было, это ушло. Сегодня будет зафиксировано, у чурок было. Какой-то тӀехьа дойчу, кадыровский тӀехьа дойчу семейка, которая заставила тӀехьа дойчу всех чурок. Всё просто. А шайн героизировать ма дара, героизм ма яц хӀокху дуьнен чохь. Шун цхьа Хосуьрта школа тӀехьа а дойша. Шуш тоьхча, короче, Хосуьрт на весь мир прославить йина ма. Бакъ ма дац. Это так не работает. Шу беш валахь, цхьаъ Хосуьртара вохуш волуш некъ хадабе аьлла-кх шу. Хьан бохуш хадабе бу? Мила ву кхузахь хадабе бу ша бохуш? Хосуьртарчун некъ. Мила ву кхузахь бохуш верг, э? Мила ву боьршама? Ца хеза суна, хезаш вац суна. И Хосуьртарчун некъ хадабе бу бохуш, боьршама цӀе мичахь ю? Аз хазийтахьа? Суна хезаш вац суна хьо, Хосуьртарчун некъ хадийр болу. И боьршам яц. Нохчий къаьхьа де, ша тухуш, гордый. Къаьхьа де нохчий ша, хьаваьлла волу нохчий. Мичахь ву? Хосуьртарчун некъ хадабан доьналла тоьар долуш. Связи вала, мичахь ву? Евро-доллар кху чохь вуй? ХӀа, кхетий? Ца хеза. Цундела къамелаш ша ца деш, яккхий ца кхийсалича, шу нах яц ма-дарра дерг дийча. Со нах яц. Суьйре нах хила мега, осетинчу нах хила мега, армянчу нах хила мега, гӀалгӀайчу нах хила мега, гӀазкхи нах хила мега. Ну вай нохчий дуй, вай нах яц шун. Шу хезаш дуй, со нохчи ву шуна, со таг вац шуна, но со велла дӀаваллалц таг хила гӀертар ма ву со. Со велла дӀаволий, таг ца хилалуш, сайн доьзале эр ду-кх ас, шаьш елла дӀайоллалц къотӀа йина ма ший шу, шаьш просто цхьа маха Ӏотталла дина зе дан хьовсалаш оцу нахана. Вай берш яц, но хотя бы вай берш яцахь, хотя бы дац. ЦӀоган хьокхар ду вай оцу нахана. Боьха. Боьха цӀога тӀем хьокхар ду вайна аьлла. Шуьгахь и бершал яц. Цундела дӀайовлийша. Кхетий шу? ДӀайовлийша. Кхетий шу? Ас, яхьий, шура мер ю аша. Ас бахьий ткъо мер бу аша. Ас дахьий жижиг, и жижиг дуур ду аша. Шу хӀума я яц. Я шу цӀа-цӀа хила яц, я хира яц. Шу Хосуьрта саг хьан вогӀий, раком гӀуьттур ду шу по стойке. И тӀехь волий дӀанислур ду-кх шу. Нах яц шу цундела. Къамелаш ма еш мегаш дуй? Вообще иштта ма йолаш цӀа-цӀа. Нах йоцу нах. Алла реза хуьлда, Мухьаммад. Евро-доллар, хьо кху чохь вуй? И цхьа бамба в юбке вара кху чохь цхьаъ. Иза вистхилийта чу дара те? Маршо, кху чохь вуй иза? Я не вижу его здесь. Ну, ван вара хьуна кху чохь. Уже В юбке веана, муха веана, иштта. Короче. Хьадуьйту вай. Эй, со-м гӀеххьачул кхерайина цӀа араяла дагадеара суна. ТӀаккха любопытство, женщина, женское любопытство меня. Хьамад, мегар вац хьо. Ца жима спокойней надо. Ва, Рудара. А, Вика, дело, что выбил, что просто вроде кху долчу нахе цхьа адамаша хеташ цхьа. Цхьа объяснять дан гӀерта, къамел дан буьйлабелча. Суна ца хаьа, у них, ну, бехк ца буьллу царна, я атта ца хета суна уьш, я осал ца хета суна уьш, я лахара ца хета суна уьш. Ну, вот человек не может, а хӀун дийр ду цо? Вот у него не хватает мозгов. Вот он не развил свои мозги, у него нету там связей, у него не хватает там атомов, молекул. Это не его вина. Хотя да, его вина, его родителей вина, но всё равно цхьа атта хетий, это там не причина. Вот это, цара хьоьга, хӀун ду цигахь? Цхьаъ язйира цара хьоьга. А, цара мел язйеш йолу хӀума шан Мика отвечать деш волу Ӏарим. Тут вообще времени не хватало бы каждый эфир чисто отвечать. Я и сейчас не отвечаю им. Молодец. И просто уже 2-3 дня хьадуьйш, хьадуьйш, пытаются люди объяснить, донести, цхьа дика луш. Куда это? Да, типа, короче. Не знаю, у них что-то как будто просят, короче. Нет, я не буду тебе ничего давать, ничего не давать и брать знания. Я считаю, ты козёл, я пойду и буду платить тому, кто будет меня лохануть, скажем так, ну, по-простому. Со лохануть вечером, ас и до этого, да, он да, сказать, возникает, да. Ас айса локхун дӀаелло. ДӀаелло, и лохануть ца ден, со вас хет хьо лох йолуш. Бешасти яц, со нохчи виш. Авторитет ю, со кхин хӀума хир дац. Хьо нохчи яци? Яци, дӀаелле хьо. Нохчи мотт буьйцуш, сан кӀел цӀо ю, кхо ю, бусалба ю бохуш лелаш. ТӀехьа долуш. Суна соьга а долуш ду-кх, со цхьаъ хир ву-кх нохчи. Суна тӀе бохур бу-кх, нохчичо и муха дан деза, и муха къастан деза. Нохчичо эццехь муха къастам бан беза. Нохчи эццехь муха чекхвала веза. Нохчичо эццехь и дича муха хир ду бохуш, соьга хаттар ду-кх наха. Дукха хаттарш соьга хир ду-кх нохчаша. Сан къоман, сан вежарший, сан йижарший. Соьга а долуш ду-кх. ДӀаелла, дӀаелло, дӀаелла, дӀаелло. Ас мотт буьйцуш ислам дин дийца. ДӀадаьхьа нохчийн хӀуманаш дӀадаьхьа, чеченская дӀадаьхьа, шаьриг чеченская юкъе дӀа а даьккхи, исламская дай дӀайовла. ДӀайовла! Сиха! ХӀо къоман юкъе шай хӀо, ас юха тӀаккха боху, бусалба дин, шайлахь хаза хета, шайлахь хала хета. Хьо дуьнен чохь хьай нах, хьай. Со оскорблять веш вац, суна оскорблять бан а ца лаьа. Ас объективную информацию шу передавать еш. ХӀокху дуьнен тӀехь уггар осал, уггар боьрша доцуш, уггар оьзда доцуш дин ислам дин ду боху ас, и вай хӀунда хаьржина алийша соьга? Вот объясните мне, почему чеченцы следуют самой мерзкой, аморальной религии в этом мире? Вот объясните мне, просто объясните, дай что? Хотя, да, и что, ну, и что, ну, там. ХӀара уггар боьрша доцуш ислам дин, пайда боцуш, осал ислам дин, иштта нисдала хӀун дийр ду аьлла. Объясните, паргӀат вайша со цхьаммо. Цхьаммо паргӀат ваккхийша со, объясните мне, почему мы исповедуем самую... Там мела оьзда нана юкъа вистхила. Нана юкъа олуш муха эр дара те цигахь? Самую унизительную религию, скажем так. Самые унизительно нижайшие нравственные и моральные устои, которые содержит в себе ислам. Почему мы выбрали именно это? Вопрос. Просто вопрос. Почему чеченцы выбрали самое унизительное, ничтожнейшее, аморальную, мерзкую, ничтожественную религию? Вопрос вам, чеченцы. Почему вы её выбрали? Самую пидорастическую религию в мире, ислам. Зачем, чеченцы, вы её выбрали? Вопрос вам. Ответьте мне, пожалуйста. Потому что так надо было. Иза хершан доций хаа ма хаьа, Пармат. Муха? Почему выбрали, хоьтту-кх ахьа, но иза хержан доций хаа ма хаьа хьайна. Ну, тахана ма ю вай и херш. Сегодня же мы её выбираем, вырастаем 20 лет, 25 лет, знакомимся с исламом. Вот, познакомившись с исламом, считаем отца не мужчиной, мужиком, мать проститутку, которая душится. И сами мы самые настоящие мусульмане, и принимаем самый настоящий ислам, который называет нашу маму, нашу нану шлюхой отборной. Мы же её принимаем. Правильно? Например, Франция мусульмане. Франция сегодня, сидя год в этой группе, принимает арабскую религию, которая называет её мать шлюхой отборной. Ну и кукол ду и Франция, а вот настоящий берш доцу хӀоза ду и сун вообще таг ца хи. Едку чуа вистулж гайна, камер что сун вообще яц сун. Но остаются ещё, ну, как бы, каждый чё не дуьйш, ца лело чё. Ну, яц сун, ну. Цуннан дина, цхьа дин дахьаш баьхкан нах. Цуннан да дин, хӀара дин а лелийр ду, яла цуьнга цо ша лелийр ду ба. Всё. Хьамма. Лелда йиш йолчу ву иза, ас цуьнга хӀума ца бах. Но суна и таг кхетар вац. Леладе! Уьш я беш чохь, подвал чохь ракам гӀоттий, верзан цӀена валий. Леладе, шен лахь, шен тӀехь страпон кӀалле. Де, унижать веша, башал яц. Ну, нохчий къоман приписывать ма де, хьайн тӀехь доцуш долу бусалба дин. И всё. Шуьга дуьйцу дара, Пармат. А, дац, хьо санна мел волу бусалба стагиг дуьйцуш ду. Любой нохчи вуй, ша 1 процент бусалба динах хьакхалуш ву бохуш ву. Цунна бохуш ду ас иза. Шу голубой пидорастический дин ду-кх шу. 1 процент шу бусалба динах касаться деш дала. Извините, ваш бог, бог без жены. Ну, прошу прощения за то, что я сужу вас по вашему Богу. Вы мужчины, которые уверовали, что этот единый Аллахушка божок, вы индивидуалисты. Вы там скорее онанисты, голубисты, ЛГБТшники. Однополые там. Вы сами можете, короче, один мужчина там, один Аллах может сотворить людей, женщин, мужчин и тому подобное. Никаких проблем. Аллах голубой, но люди продолжают размножаться. Точно такой же. Бен Салман голубой, но мусульмане продолжают размножаться. Иза хьан ма ду кхузахь дерг? Цхьа башха ма яц кхузахь. ХӀинца нах ца Нормально. Оскорблять, ой, там не, да, я, я, да, цуре деля. Ну, просто я шлацен я виссо, а ты руксо, да, и кинах. Шин кинах. Садя, чаксо висса. Хе, хо берш вац. Один берш дац. Хьайла хаза хет, хьайла хлахи. Ахуй. Ин суде бо. Хьан бусалба дино боьрша стаган вукху боьрша стаге тӀехьа дайта могит. Ахь соьга де боху, Аллах? Хьан хӀинца хӀун де? Франция. Хьо бусалба вуй? Хьан бусалба динехь хьо санна волу другой Францияс хьуна тӀехьа дан мегаш ду. Ахь соьга де боху. Ма ду шун со. Парма. Ма шо нохчи вон. А, ну, я знаю, что Франция репутация плохая, но я был маленький, когда родители меня привезли. Дагар хьалдеана, давление юстит. Пхьармот, хьо хьай вац и бусалба дин леладина? ХӀун де? ХӀун де? Хьажа, мел хан яьлла хьуна ахь иза изучить дина оцу дерриг хӀуманна тӀаьхьакхийна? Цхьа ши шо хир. Я просто вайна нахана дукхачарна и бусалба ди хӀун ду а ца хов, цхьа а хӀума ца хов, и ламаз дарий, хаза ма дийций. Ас и хӀун ду ца хуучарна хӀума ма ца боху. Ас и хӀун ду ца хуучарна хӀума ма ца боху. Ас шаьш хӀун леладо ца хуучу царна хӀума ма ца боху. Ас галбевлла нахана хӀума ма ца боху. Ас тилларчу бахана хӀума ма ца боху. Ас кхин болуш дуьйцу, бу болуш, бусалба нах кхечу нахана хӀума ма ца боху. Ас цаьрга хӀума ма ца боху. Ас воккха а хилла, шен хьекъал бобал а доладелла, шен дахаран дукха шен беллачу тӀе а диллина. Ялсаманин ненан когаш кӀелахь ю, бохуш, оцу ненан юбки кӀелара хьалаяьлла, боьрша а хилла, стаг хилла, дӀахӀоьттина йолу хӀума юй? ДӀахӀоьттина волу саг вуй? Да хилла, стаг хилла, ненан юбки кӀелара хьалаваьлла. Вот оцунна боху ас. Хьо стаг ву, хьайн тӀе дукъ лаьцна, и дӀа а лело, стаг дола яла ю хьо. Хьо лай юй, хьо стаг яц, хьо боьрша яц, хьо хӀума яц. ХӀокху хьайн бусалба динехь ма баха. Ахьа къобал дой, до. ТӀаккха ас хӀума ца боху. Со мел, суна, соьга хаьттича, суна со здравомыслящий саг хета. Цундела цхьа парашют тӀера чу эккха ца ваьхьаш волу саг вуй. Цунна ас хьо ма стаг вац, кхерала хьо бохур дац. ХӀунда аьлча цунна Ӏуьйра тысячи километр латта бухахь ваьхьаш хила тарло и со ца ваьхьаш волу. Со вехар чу класс вала ваьхьа, и латта бухахь ваьхьа на 10 тысяч километров. А со ца ваьхьа и до. Цуьнан шен приоритет ю, цуьнан шен направление ю, ас хӀума ца бац, ас и унижать, я ничего у него не прошу. И тӀехьа дойтуш вуй, то есть бусалба вуй, ас хӀума ма ца бац цунна. Ла, я дайта. Вукхо, хьо реза волуш хьуна деш ду. А, хьо реза волуш ду. Ша дерг реза волуш ду шу цига. Ас хӀума ма ца бац. Но хьан а волий, соьга ахь тӀехьа хӀунда ца дойту ма, вай, то есть, бехк ма билаш. Хьо бусалба хӀунда вац ма бац соьга. Суна ца лаьа и тӀехьа дайта. Йиш юй сайн ца лаьа. Йиш ю хьан, суна и бакъо ло, и ца лаьа бац, ас кхин хӀума ма ца бац. Суна бакъо ло тӀехьа ца дайта Ӏарбочунна. Ас ахь дайтинера аьлла, хьо йоӀарша хӀиттийр вац суна, боху ас. Ас ца дайтинера аьлла. Со йоӀарша ма хӀиттаве боху, кхин хӀума ца боху ас. Ахь дайта хьайна мел ву. Всё. Пхьармот, ахь ийш бита а бита, эмоцеш поддаваться а ца деш, хьайн болх хаза дӀабахьа беза. Начало чӀогӀа хаза йистхуьлуш вара. Эмоцеш вообще дӀаяха еза. Аргумент жийти, постоянно не получается. Получалось бы, что зарплата делал цхьа валина, цхьа, я не знаю, цхьа японец валахь, цхьа китаец валахь, цхьа со стороны со валахь, зарплата. ТӀаккха далур дара соьга, амма боху къамел. Но со вац, суна зарплата луш саг вац, кхетий хьо меттехь. Со цхьаммо на зарплату хаийна вац, суна цхьаммо луш хӀума яц, суна цхьаммо луш медаль яц, суна цхьаммо луш преми яц. Цхьа хӀума яц, со кхара дийцина ял хуьлуш. Кхетий хьо, цундела, естественно, мной руководствуют только мои эмоции, а не какие-то финансовые мотивации или ещё какие-то государственные. Идея мои, а нах меттабахка бу вайна нах. Зарплата кхидерг хьан. Первый раз эмоционально высказался. Да, сан кхетарг дац, иштта, а вот я за всю. Да, я понимаю, цхьа. Со всё равно, не, ладугӀур дац цунга, цу хӀуманна тӀаьхьа болу, не, а цхьа буьйчу, они тоже это вот таким образом не послушают. Я всё это понимаю. Но со иштта адам ду, как бы, у меня тоже эмоции, настроение, болезни и так далее. Цундела сайн аша дуьйцу галада ас, я думаю, что я вас тоже. Ас дохку холчу ца хӀиттина, сайга ладугӀучу кхаа де дийна. Бехк ма биллаш суна. Вай. Я не понял, что именно так тебя выбесило, Пармат? Любой башхалла, муьлхха а башхалла яц нохчийн маттахь къамел деш волу саг вуй. Юха гӀарч аьлла дуй. Хьо дуьнен тӀехь соьлла а, со санна эзарнашкахь вовшахтоьхча, боьршум, доьналла долуш, майралла йолуш, къонахалла йолуш, кхочуш хир вацахь а, со воккхавийр ву цунах. ХӀунда аьлча сан мотт буьйцуш, со волу саг ву ша бохуш, хьо дуьнен чохь дӀалелаш, нохчо бохуш саг ву иза. Цхьа вай нохчо бохуш, нахаца вай къовсам бац шуна. Вай къовсам бусалба нахаца бу. Бусалба йоцуш йолу, 6 шо кхаьчча йоӀ шайна таӀа ян мегар ду бохуш долу. Бусалба дин дуй, цуьнца кхетам. Оцу кхетамца ду вай мостагӀалла. Сан йоӀ юй, и мегар дац шуна таӀа ян. А шу вара да, шу вара нана юй, ас и гӀоттур ю шуна раком, просто сан 6 шо кхаьчча йоӀана шуна просто хӀума дагадогӀий? Ас 1,5 миллиарда бусалба саг раком гӀоттур ву-кх шу, кхийтарий шу? Шайн диницани, шайн Къуръаницани. Суна шайн АтӀийр ву со, короче. Шайн дин шайна дитийша, мегаш дуй? Шайн боьрша доцуш, те пхьагал ши дин дуй, бусалба дин. Уггар боьрша боцуш тене дин. И шайна дитийша дика дуй, шу хӀума бохур дац шуна. Со Делах дуьненах волу, сон просто саму ощущение. Я просто боюсь оказаться в этой и бусалба нохчи компот. Цундела шайн боьрша доцуш те бусалба дин шайна лелийр ду аша, кхийтарий шу? Нах йоцу, боьрша йоцуш те пхьагалш. Суна нах ца хета шу. Армат. Шу я? Ау ю али. Армат, шу я? Мегар дац. Масала. Ха, алло. Масала. Хьуна цхьа хӀуьнан юкъе вон, къо вони? Цу хӀуьнан юкъе Ӏаш маймалш ду. Ну, гуш ду и маймалш? Ша, экх ду, уьш вовшийн дуьйш ду цара. Цхьа экх маймало тӀелетта, короче, хӀокху экх маймал дийна окхун, короче, хӀокху экх маймалли доьзал бисан. ХӀокхуннаш бисан, атуннаш бисан. Иза буьйха вовшийн перебить бина цара, короче, буьйха доьзал хӀош бисан цара, массеран, короче. Шинна племя, да, вовшийн перебить бина. Ткъа хӀун дан деза? ТӀе вон, оцунга Ӏаязал, хӀора иштта цхьа беш йоцуш тайп дагайо? Оцу тайпана йо. ХӀара? Бадеш ма вац йоцу. Оцунга, хьажал, хьан тайпана индейчу бара. Хьан тайпана индейчу бара. Ма чӀогӀа боьрша хӀумаш яра хьан тайпана. Ма чӀогӀа боьрша хӀумаш яра хьан тайпана. Ну, вовшийн еан цара. Вовшийн еан. ДӀайойла-кх и оццул боьрша хӀумаш. ХӀинца хӀун пайда бу царах вайна? Яц и боьрша хӀумаш хӀинца, дӀайойла уьш. ХӀун пайда бу царах вайшна? Цхьа а пайда бац. Цундела дойнаш дуй, хьо лекха мел ву, хьо кхетамча мел ву. А, вообще акхаройца дов муха до? Хьо акхарой ю? А? Хьо обезьяна ду? Хьо маймал ду? Маймаллица дойнаш ду. А? Шафи, хьо маймал дуй? ХӀа? Во, Шафи, хьо маймал дуй? Делла дац. ТӀаккха маймалчица дойнаш ахь муха до? ХӀа? Бах аса. Хьо латахь хета, со стороны хьажа хьайга. Маймаллица дов тӀехкхам волуш бо. Хьайга со стороны хьажа. Хаза вуй? Ас и бохуш ву-кх со. Так. Шу маймалш ду я нохчий ду? Шу маймалш ду я нохчий ду? И тӀом бу-кх сан. Антитеррор. И ду-кх сан. Массаьрца. Ас се бойуш болу даьрца дац. Шу маймалш ду я нохчий ду боху ас цаьрга. Нисба, нисба, нисба. Бусалба. Делла, кхин цхьа ма эр ду хьуна ас. Буддист вуй, каратист вуй, тхэквондист вуй. Вай бан бац. Нохчи вуй хьо? Цо ша ву олий? Вайна хӀун хаьа? Такс, хӀокхунгахь нохчийн гӀиллакх хир ду. ХӀокхунгахь нохчийн хьошалла хир ду. ХӀокхунгахь нохчийн вашалла хир ду. ХӀокхунгахь хӀара хир ду, иза хир ду, иза хир ду, иза хир ду, иза хир ду олий даг ма до вайн. Ой, нохчи ву аьлча цхьаммо. Да вайн и даг. А? Мел дукха хӀумаш дагадогӀу вайн, догӀий цхьаммо ша нохчи ву аьлча? Вот. Но бусалба ву ша цхьаммо аьлча, ма ца догӀу вайн иштта, цӀа даг ца догӀий? Суьйли бусалба ву аьлча, ма ца догӀу вайн, цо ша бесплатно вай шен керта вуьтур ву аьлла. Я гӀалгӀа бусалба ингуш ву аьлча, ма ца догӀу вайн и даг ца догӀий? ГӀалгӀа ингуш ву ша уьйтӀа а витина вай, бесплатно шен уьйтӀахь вайга цхьа бутт хотя бы бахкийтар бу аьлла. Даг ма ца догӀу вайн, ца догӀий? А? Бусалба шу аьлча, даг догӀу вайн и цӀа? Де ца догӀий? Де ца догӀий? Ну, даг до. Нохчи аьлча, ну, даг до. Хьан дийца, ну, даг до. Хьайн дӀалур долу дерриг дуьне са оцу ша нохчи ву аьлча. Иман хуьлу хьуна билггал дуьхьал лаьцна. Хуьлий? Хуьлий? Хуьлий тӀаккха болтать ма е, хьайн боьрш йолчу ма 1,5 миллиарда бусалба уммати царний. ДӀаяьлла хьо эца боьрш, я бусалба уммат эца. Боьрш.